Jesu hong pai ding a naina thu mah gen nuam hang ei maw? Lai Siangtho zong lem tawmtawm mai ning maw taw, ka lungsimah om kei takteh. Luka a lian 18. Nashville pek panin hong pai Nu Man zong lungdam hang ei maw? Hong kigamla khop mahmah ci. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Khauh pai mahmah ei. Luka a lian 18 a neu 1 pan hong simsuk ning ei. I zakzak i theihtheih ahi hang Topan tunin a thakin nang le kei a thusim teng lak ngiat ding hi. Bang hangah a vekpin sim sawm ka hiam cih leh, a vekpin ka cih a khatna pan ka sim nop taktak ahih leh a neu 8na bina hi in ah, ahi hang a pat panin hong sim ning. Tua ciangin amaute in thu ngen tawntungin lungkiat neih loh nading uh, lungkiat neih loh nading uh a hilh nopna-in Jesu in thu ngen tawntunga lungkiatna a neih loh nadingun Jesu in ci. A nungzuite kiangah thugentehna khat gen a, khuapi khat sungah Pasian a zahtak lo, mi zong a thudon lo thukhen mang khat a om hi. Tua khuasung mahah meigong numei khat zong om a, ama kiangah hong pai tawntungin, ka thu uh hong khensak in, ci-in a thum tawntung hi. Tawntung hi, thum den kei. Tawlkhat sung thudon loin om a, ahi zongin a nung ciangin Pasian zahtak loin mite zong ka donnop khol loh hangin, hih meigongnu in hong nawngkaisak ni lo ahih manin, a thu khensak kei leng hong pai ni loin hong lunggimsak ding hi, ci-in ngaihsun hi, a ci hi. Kuamah thudon lo zong khensak nuam lo, ahi hang meigongnu in thum den, tau den ahih manin om thei lo hi mawk hi, a git lo hang. Jesu in tuate bang ci, tua ciangin Topa in ci, Jesu in, hih mi hoih lo thukhenpa kampauna ngaihsun un. A sun a zanin ama tungah a thumthum ama mite thu a manin Pasian in khensak lo dingin a om ding hiam? Khensak loin a om ding hiam? Amaute a huh ding kizekaisak ding ahi hiam? Ken kong ci-in ah, amaute thu a manin manlang takin khensak ding hi, ci ngiat hi. Tua pen Pasian lam pan hi. Amen. Migilopa in nawngkaisa ahih manin a thu khensatsak dingin hong pai. Thukhen dingin hong pai. Ahi hang Pasian ahih leh a gilopa dan hi lo. Thuman takin na thumthum, na tautau nak leh a mai-ah a manlang takin hong khensak ding hi. Thunget thadah kei un, ka kiang naih ding thadah kei un, a ci hi Topa. Amen. Amen. Den pakap in ci. Kikhop khat vei, kikhop le nih vei kikhop kilamdang ci hi. Man hi. Thu kal khatin khat vei nget le nih vei nget kilamdang hi. Na sin un. Nang kilamdang ding teh, mi kilamdang lo, nang kilamdang ding teh. En mi kilamdang ding ngak hiang hi lo hi. Ei kilamdang leng mi kilamdang hi. I muhdan kilamdang hi. Halleluiah. Amen. Amen. A nuai-ah bina bang ci hiam cih a kisai vet lo khat gen ei Jesu in. Tua pen a ve tuni ka sim nop. Dena Kha Siangtho lawnna ngah. Zon cita ka zon tua mu kai ve. Mun dan om lo i teng a mun khat bek a na om hi Lai Siangtho takah. Ahi zongin mihing tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a om ding hiam ci-in a gen thuah hi. A kisai a le tua ama a gen teng tawh kisai kikeuh lo hi. Hih ci ngaihsut pak leng kisai vet lo hi. Mihing tapa Jesu hong pai kik tak ciangin Jesu a um lai a om mah ding hiam cin Jesu patau mawk hi. Kei hong um om lai mah tam maw cin patau mawk hi. Ei i ki-upsak mahmah tun hong pai dih ta. Jesu patau hi, tua leh bang ahi ta patau. ka lungsim hong sut kha velval hi den in. Topa, bang hiam na patauh peuhmah ci ngaihsunsun ing. Zong tawmtawm a Lai Siangtho tuni gen dih hang. Amen. Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta hen. Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam ci-in a gen thuah hi. Jesu hong pai takteh mite in Jesu a um lai mah diam cin i Topa Jesu patau hi. Tapidaw, leitung bupah tapidaw za ah 80, 90 bangin pen i thup dan pen koici kiup hiam cihleh, Paul in naupang thup a cihte hi. I nasepna pan mite in hong simmawh ding, i vakna pan mi in hong gensia ding za ding, lunggim lua, heh lua, cih nading thei lo, biakinn i tun takteh i siate in hong hehnem ding. Tua ciang bek hi lel hi tapidawte nuntakna. Jesu in hih tengah a gen pen tun damdamin i gen kawmkawmin ka lungsim a tampi hong phulphul hi. Halleluiah. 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 Bang hi mawk peuhmah diam? A tungah la thu ngen ngen unla, kei tawh kinaih den un, cih thu gen napi-in hih tengah kong pai takteh hong um ding ka mu zo diam ci mawk hi. Ei la ki-umsak lua kisa, a kidiang kei, a kilam kei, um kei teh ciah kisingam hi. Kam tuam papa pawt zen a kigen hi, kipau hi. Pawlkhat bangin ngah nai kei teng ci leh a kilai ngam ding, kidem dia kici ngam hel hi. Kam tuam pau bang maw, salan la khawng nih kidem diam a kici ngam hel. Bangzah dong a piangthak hiam? Hi mawk hi. Ahi hang Jesu in kong pai takteh kei hong um ka mu zo tam maw ci mawk hi. Bang ahi tam? Tapidawte kingaihsun dih hang. Hih tengah om teng bek hi kei, a za kha peuhpeuh ten na ngaihsun un. Tapidaw na hihna bang hiam? Tapidaw khiatna in Jesu nungzuihna hi. Thup nai lo hi, Jesu nungzuihna hi. Amen. Jesu si, Jesu in leitung bup a mawhna tang dingin si hi ci-in mihing bek hi lo hi a um, dawite zong um ci hi. Dawite vantung tung lo hi. Jesu nungzuihna ci hi Jesu. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Biakinn sung pen denin Sia Sian Pun a gengen hang ka lungsimah ken biakinn sung na mumu hi. Tapidawte biakinn sung paipai mumu hi. Ka lungsimah bangteng kilolo mawk hiam cihleh, Paul in a Lai Siangtho zong en leng, a Lai Siangtho sim phot zen dih ni. Tampi i gen man mah tawh. Hebru a lian 4, a neu 5, 12 pan hong sim ning ei. Hebru a lian 5, a neu 12 pan. Hebru a lian 5. Tu-in note pen midang a hilh dingin sia na suah theih ding uh hun hi khin napi-in, note mahmah pen Pasian thu ah bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei lai na hi uh hi. Nawi bek a ne laite pen naungek ahih manin, a man le a man lo thu bangmah phawk thei nai lo uh hi. Ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha, antak a ne theite pen a sia le a pha khen thei, a lim le a lim lo khen thei ta a, khangham khinsa mite ading ahi hi, ci ngiat hi. Amen. Amen. Note pen ci Paul in ah, Jesu in note hong gum hi, na mawhna hong maisak hi, cih ciang naupang nawi tep lai gual na hih manun tua danin hong hilh hing. Ahi zongin tuni tan dong bang hangin khangcing thei lo a, antak ne thei lo na hi uh hiam ci mawk hi. Ei bel, Kal khat sung i mawhna khempeuh tawh kuamah kiang la gen ngam lo, biakinn pai in, biakinn ah i siate in ah mawhmaina a gen takte, ka laisai, ka vanzang e. Tua pen nawitep a sen hi. Nawitep a sen hi tua pen. Paul in na gen mahmah hi. Korintu masa a lian 3-na sungah zong om ngen hi, zong dih ni guai. Korintu masa a lian 3 a neu 2. Note in an ne zo nai lo na hih manun nawitui ka hong tulh hi. Tu mahmah in zong nawi bek mah tulh ding a kisam lai na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian deihna bangin gamta loin leitung lungsim deihna bangin gamta lai na hih manun upna sungah naungek bang ahi lai na hi uh hi. Topa na mawhmaisak hi, man hi, tua pen hong siang gen leng HMC pawlpi a kipat zawh kum 4 val ta hi. Kum 3 sung sitset hehpihna hang upna tawh gupna kingah thu ka gen kum 3 sung hi. Topan zong tel ding hi. Tua na tel keu ken zong tat nai lo hi. Kum 3 sung hehpihna hang upna tawh gupna kingah hi. Ka gen pen kum 3 sung hi. Kum 4-na bang gen ka hiam cih leh tua gupna tawh hong pai thupha, hauhna, pilna, siamna kum 1 sung gen khin hi. Ahi zongin tu kum ciangin Topa in warning pia in hong ci hi. Warning piak ding hong gensak hi. Pawlpi mite in hehpihna tawh Mangmuhna a lian 2, a lian 3 na sim vo. Na engsa ding hun pen i ngei. Na ciamteh vo. Pawlpi mi bup in, naupangte zong, khangnote. Revelation chapter 2, chapter 3 na sim vo maw. I vekpi in naupang numei, ulian, papi ci bang lo, i vekpi in innah Mangmuhna a lian 2, Mangmuhna a lian 3 na sim un. Mangmuhna a lian 1-ah Mangmuhna sim leng thupha a omdan hong gen ding hi. A nihna le a thumna ah pawlpi sagih gen a, tua pawlpi pen scholar pawlkhatte in a beisa hi a ci zong om, hong tung dingte a ci zong, a taktakin tu laitak Pasian thu um tapidawte leitungah nam sagih om hi. Nang koi pen na hiam ci tel ding hi teh tua tengah. Topa lungkim loh pawlpi mi om hi tua tengah. Tua ahih manin Mangmuhna a lian 2 le a lian 3 hehpihna tawh na zo hamtang un, a dang na sim nuam kei zongun. Mangmuhna a lian 4 pan a lian 22 dong pen hong tung nai lo thu a genkholhna hi. Tua hileh tel pah ni. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tapidawte pen koici dan hiam cih leh naupang kepna, naupang kipuak tawh kibang hi. Topan tua danin hong lak hi. Dena ka muh hi tua pen. Naupang koihna, naupang kepna, naungekte kipuak in. Hih tengah zong nau kepna, naupang kepna pen hih lam pen a lian zaw deuhte. Hua a nawlah i an nekna a hua lam kiu ah nausen maw, tua hih tengah gentehna in ah, Lunciangte, Sancingte, Siancingte, tuate koihna, tuate a sen hong gen hi, Topan. Tapidaw pen za ah 80, 90 bang pen tua sen hi. Biakinn pai in siate in a daipa kheksakin, zutsakin, bawi, ho na gilkial maw cin, nawi mukta a, nawi tui piak a inn ah kikhah den. Pawlkhat bang khang thei lo lua kisak, kum 10 bang a khang tawntung a tua bang a om. Tuate pen a theihna bek uh gol. Pawlkhat tapidawte nak theih lua, nak tel lua. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh naupang khang thei lo napi in a lu bek khangkhang tawh kibang hi. Tua pen cidam lo kici hi. A sawtnate a lu nangawn phong zo lo a, koimah pai zo lo ding hi. Topan hong lah hih pen a lamdang ka sak mahmah. Tuni ka gen nop thu taktak pen thawhkik vangliatna i hong piak thupha a gen nuam hi. Ahi zong Topan bang hanga hong khekhiam thei lo hi. Topan i pawlpi a din deih hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangcing dinga Topan deih hi. A tawtaltal a bok bakbak ding deih lo hi. Amen. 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 Naungek khat hong pai pen biakinn ah tulai pen Topa muhna ah tua naungek pen Pasian nasemten buaipih, upaten buaipih in, khoi-in kemin, zutzutin, ek a teh leh zutsak, nawi pia, kap, pawlkhat bang kah neh lai, pawlkhat bang lawn ma a na kap ta, pawlkhat bang i et phet a na kap. Hong et dan man kei sia. Tua dan bekbekin tapidawte pen kinungta hi. Tunin Paul in a gen nop pen bang hiam cih leh, no tua bang ding kong sa kei. Zazen mahmah uh teh. Hua lam ka pai kalin, gamdang ka pai kalin, hua lam pawlpi ka pai kalin, no a bangci peuhmah hiam? Tun nawitui tulh ding mahin na phadep mah ve vua. Nawitui lo ngal duh lo. Pai ve vua, khangcing unla. Nek lim nono, bawngsa, aksa om hi lo hiam? Ne un, na tha uh khauhsak un. Pasian adingin sem un a ci. Amen. Amen. Hih pen Topa nong hehpih nangawn e. Hi lo hi, Lai Siangtho sim ni hang. Tampi takin kigen in a, upna thu a kigen takteh, Hebru a lian 11 kici hi. Sim mah ni tun, halleluiah. Bangci danin i mu kha hiam Hebru? Lai Siangtho pen sim leng nuam hi. Kal ding hang. Halleluiah. A sungtawngah bang om hiam cih Topan nei hi. Tua pen secret hi. Kha Siangtho in Pasian thusimte hong lak ding a cih pen a pualam pan hong lak ding lo. Hih sung pan hong lak ding hi. Hebru a lian 11, a neu 1, 2, 3 pen a kigengen upna thu hi na, sim nawn lo ding hi a, i theihsa. A neu 4-na pan en ding hang. A upna hang mah tawh Abel in Kain piakna sangin a san theih huaizaw biakpiakna Pasian tungah a na pia hi. A san theih huaizaw biakpiakna Pasian tungah pia hi. A san theih huaizaw. Topan san theih lo, san theih, a san theih huaizaw nei hi. Tunin bangci piak ni hiam tua? Thupi mahmah hi. Pasian in ama biakna na sang ahih manin a upa hangin, a upna hangin mihoih hi ci-in Pasian in pahtakna a na ngah, Pasian pahtakna a na ngah hi. Abel a sih a sawtpi hi khin napi-in tu dong mahin upna thu a hong gengen lai a suak hi ci. Amen. Abel in um in ah, tua a upna pen Pasian upna ci-a na mang lo hi. Ama neihsa, a khawhsa pana a piang, ama neihsa, a khawisa ganhing, a lim ding penpen, en ama a et takteh, aw hih ka tuu lakah hih pen lim pen in ci. Ka kel lakah hih pen lim pen in ci. A lim ding penpen Abel in la-in Pasian na bia hi tua tawh. Gamtatna hi tua. Gamtatna hi. Amen. Amen. Pasian in upna a cih pen gamtatna hi. Ken zi nei hi. Nop kei leh na dong un Cingboih. Cingboih zong pasal nei hi. 2013 November kha ni 9 ni a kiteng hi ung. Ka kiten khit tua kipan ken zawl hel lo hi. Ka zi in tangvalte en hamham lo hi. Bang hang? Kiteng khin hi ung. Ka gamtatna uh tawh kilakin ka itna uh gamtatna tawh kilak hi ung. Amen. Amen. Nawi ne nawn lo ding hi hang. Nawi tui kitulh nawn lo ding hi hang. Praise the Lord. Hallelujah. Ni khatin khatvei "I love you" ka cih kei leh lungkim lo hi. Ai a leh. Tua ahih manin Topa e le na ci ngei hiam? Pasian itna ngakngakin Topa a na ci kha hiam? Na ci ngei kei hiam? Pasian pen langkhat itna man hi. Ama it ding khempeuh sit lo. A nuntakna nangawn hong pia khin. Manta ama lam pan, nang lam pan e. Khatvei vei bek, ni khatin khat vei bek Topa hong ngaisi ngen na ci ngei hiam? Horakashika. Praise the Lord. I kikhel ding hun ta hi, tapidawte. Nawitui dawndawn a gilpuak a inn ciah det kei ding hi nawn lo hi. Biakinn pai ciangin a lim nono bawng guh, halleluiah, a guh kheuh ding hiam? Praise the Lord. Halleluiah. Kei bang nidang a sa guh kheuh nuam lo. A hiang, Cingboih tawh ka kiten takteh kheuh ci ta kheuh ai cia ei zong a koi ci dan hi peuhmah dia cia. Ken zong ka kheuh leh nuamsa ta tun maw. Amen. Amen. Tua mah bangin Jesu tawh i kiten takteh, halleluiah, hamsa i sakte damdam a hong nuam hi ve aw. Ne ken a cihte khawng kiduh lo lel hi. Halleluiah. Kum 3 sung lungdamna thu i gen sungin i pawlpi mite a kikhel tam mahmah hi. Kilumlet mang hi a nuntakna uh. Pawlkhatte in vantung tun ding khawng pen a um ziau leng kitung hi. Mani upna tawh kila man mah. Ciamnuihna kigen khawng zong za hiang. Pawlkhat bang zong ki-um sam lak ki-um lo. A zangzang a daw hi leh bel pa kei ning in, a kilom lak hi leh pa ning a, tua dan upna zong om hi lai hi. I pawlpi mite khat, a pau khat ka zak khat bang, bang hi zen hiam cih leh, vantung bel tung ning in ka thaman ding om kei inteh. Amah ut ut a om ahih ciang a vantung lam bel tun ngam mahmah dan ahi ve. Ahi a ka thaman ding om kei, tua bang a kihilh ding thu hi nawn lo hi. Amen. Na takpi mah hiam? Ka zi neih lam ka tel mah bangin, na pasal neih lam na tel mah bangin, ka pasal in ka zi in deih lo hi, i simtat leh tua pen tesa phauh kici. Na simtat leh tua pen tesa phauh kici. Kiciamna palsat kici. Jesu tawh cik ni-in na kiciam a, na kiciamna na palsat hiam? Khatvei bek Topa, ka palsat kha ve ci-in na thum ngei hiam? Halleluiah. Mihing ahih leh bel i palsat ciangin kikhuenlot zawh pawlkhat om a, khuenlot zawh loh pawlkhat om hi. Topa in bel khuenlot zo hi. Topa in bel khuenlot den hi, mawhna hong maisak den hi. Ahi hang na ci ngei hiam hi lai hi. Pawlkhat kihoihsakin ci nuam lo hi. Naungek bangin na khantawn om nuam na hiam? Khanglui lai, ko lai khawngin ka Pu Do Mang zong kum 5 ka theih tengta kimawl, ka Pu Do Mang pen nawitep lai nautum pen maw, kum 5 kum 6 bang hi vaw, sang kah ta ve aw. Nawitep pepa. Nawiteptep a khan gol mahmah ta, nawitep he ha maw ka cianga an nek khit ciang nawitep hi lai ve. Hih tenga an i nek khit tak cianga a thu puai i cih dana maw, dessert kipiak dana nawitep phei. Tua pen ka Pu Do Mang ahi aw. Hiah Tuang Neu nu i nautum pen. Ka Pu Do Mang nawitep pepa. Tua mah bang nawi sawtvei tep luai cianga a ha teng hoih lo, a khan khit takte maw. Tua ahih manin nawi tam nek luat zong hoih lo hi. Nawi kitulhtulh luat zong hoih lo hi. Salim nono kipiak hun ta hi. Halleluiah. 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 Khat veivei pen gamdang i tun cil, kei bang ka tun cilin, USA ka tun cilin, Pu Khen Mang tenah an neng samin, amau pen USA dan ahih teh cinah an lim mahmah hong bawl uh hi ding ven. Bawngsa em lian inah, bawngsa em hong bawl inah, kuangah bemven van piang tung. An khat lam, buhsi khat lam lo. Tengah vaimim a gapa kikoih huan. An teh tawm khat tawh ne ziahziah uh ci. En inn lamah an i nek tak cianga sa bak khat bak nih tawh kine cianga, ko ka unau bang, kei bang in bel lap khol keng inah, ka u Tungsia, ka u Thangte, ka u Khup, ka u Khekte, ka u Khek ka cih ciang Sia Hau maw. Tuate amau bel a gen uh takte, Sia Hau bel a gen takte, ka u Khup pen uh sa kimeh cianga bak nih ta kihawm ahih cianga. Halleluiah. Sa kimeh cianga bak nih ta kihawm ahih cianga, aman bak khat pen zial zial zial, bak khat pen hiah a ip sua koih lian cia. Bak nih cia, bak khat pen zial zial inah, an tawh pawipawi in ne ne inah, a gaih an kikham tak cianga a dang tengin pen a bak nih an tawh ne mang. Aman pen bak khat a ip sua koih lai, a ip banga sathau kai kei cia ve. Tua pen Sia Hau in gen takteh, thoh khiankhian in an nek khit takteh, tawmtawm a balin ne, kiduh lua ziazia. I heh suak lo, den in bang hang gai lo ni hiam? Hong hawm in ci ta leh ut lo ci. I khan, ka gen nopna, i khan cin takteh sa a lim lam kithei pan hi. I nek man a lim lo ding kisa kha hi. Paul tenah nungzuipite in thu hong hilhna Lai Siangtho khong na sim un. Lai Siangtho pen maw a sim dan nam thum bang om hi. Khatna ah a pat pan a tawp dong zawh sawm ngiat a, khat, hun khat na pia ngiat ding tua pen na ciamteh ding, zawh sawm ngiat ding. Ko hiah Pa Hang Pute tawh Mandalay ah tua bangah ka hih ngiat uh. Ni khat ah thum vei thu ngen, zingsang nai 6 thu ngen, sun 12 thu ngen, nitak nai 7 thu ngen. Tua bangah hi inah Lai Siangtho pen zawh dong, tua pen zawh dong a khat vei sim ngiat ding. Halleluiah. Tua panin mi thugenna na zak ahih kei leh na thangahna zong ding inah tua pen lunglut taka en ding, sim ding. Halleluiah. Na theih kei loh sim phahphah ding, Topa bang na cihna hiam? Hiah i tangval sangpi in bel humsel ah Lai Siangtho guai, Lai Siangtho a patpat tawp dong na sim vo maw i cih leh bang ci hiam cih leh, wethu khawng bel sim nop in, wethu pen amah a sah mahmah hang, bu nga bang kal khat ah zawh dinga kila hi ci ve sangpi in maw. Siamah Khuavung tawh gen gen uh inah kal khat bang zawh dia kila hi. Lai Siangtho pen pa mahmah hi. Ka gen ngei inah Lai Siangtho tawm lua, sim phot leuteh na tawm mahmah Lai Siangtho. Kei bang hi Lai Siangtho tawh tutu a, a zan dekdek ta, a thak khat la di ta. Halleluiah. Simsim leuteh tawm mahmah Lai Siangtho, tawm lua hi. Tua pen a kiciang venvan wethu sim hi. Tua pen Siamah Khuavung in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho i sim ciang ihmut suak kei inah zong kitel lo hi, a paidan teng ci. Ahi hang wethu sim leng i mit kha om ziahziah ci mawk ahi ve. Tua pen ken zong bang ci ka hiam cih leh, zezen uh teh Piancil na sim unla, Pasian in van le lei a piangsak hi cih teh vantung khawng na mit kha na bawl ding na hi ve vua ka ci ve. Leitung khawng na bawl ding, ni le kha aksite piangsak hi cih teh na mit kha uh a ni le kha aksite tesak zaizai ding ka ci ve. Halleluiah. Joshua in kulhpi khawng pat inah cimsak, mit kha bawl pauh leng a pai zaizai hi ve aw. Halleluiah. En bawl nuam lo tua lam, a hua lam teng bawl kei hiam? Tunin Lai Siangtho bawl dih hiang. Halleluiah. Mit kha luaisak dih hiang. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Abel in a upna tawh ci mawk hi. Bang hiam a upna? Ama neihsa lak pan a limci pen bawngtalno, keltalno, tutalno tawh pai-in Pasian pia hi. Kain a biak takteh bang ci? Phit talu in ama khawhsa lak panin paipih ziau ci, a hoih teng se lo hi. Tunin a hoihna a deih Pasian hi. Hoih na sak pen Topa pia in. Limci na sak pen Topa pia in. Zingsang tungtung na hun Topa pia in. Amen. Halleluiah. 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 Na piak nak leh zingsang tungtung in, zingsang tungtung in Facebook na piak sang Pasian na pia zaw in. Instagram na piak sang Pasian na pia zaw in. Messenger tuamtuamte na piak sang Pasian na pia zaw in. Topa hoihna tua ni bup hong luah ding a, bangbang na sem zongin na ma pai ding hi. Halleluiah. Amen. Hi mah ei cite khut beng awng ziahziah dih hiang. Halleluiah. Praise the Lord. Upna i cih pen sepkhiatna hi. Tua pen Piancil a lian 4-na om hi. Kaina le Abel. Tuate a nuai-ah a neu 5-na, Hebru a lian 11 a neu 5-na. A upna hang mahin Enok zong, Enok zong sihna tawh kipelh hi. Upna hangin sihna tawh kipelh hi. Koici uh pai tam? Simsuk un a nuai-ah bang hiam a upna a gen? Pasian in ama kiangah lato ahih manin kuamah in Enok mu nawn lo hi. Pasian in la hel hi. Enok kimu nawn lo. Bang hang? Um lua hi mawk hi. Bang koici uh? Amah a kilak toh ma-in Enok in Pasian lungkimna ngah hi ci hi. Enok in bang ngah ci hi? Pasian lungkimna ngah hi ci-in Lai Siangtho in a gen hi ci. Enok pen Pasian lungkimna koici ngah? Piancil a lian 5-na Enok pen Pasian tawh kikhawl ci hi. Halleluiah. Pasian tawh tonkhawm ci. Pasian tawh kikhawl leng a hoih lo kisem lo hi. Ka zi tawh ka kikholh laitakin Pa Mang Bawi in bel gawlawng Myanmar hong thuahsak ci ve maw, ziten. A dang en kha leng hi, ai cianga gawlawng Myanmar le bel sau kimu lo, mai lian bek kimu ci. Tua dana gawlawng Myanmar thuah dan mah a kiom hel hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian tawh kikhawl ahih manin Pasian in la ci mawk hi. Bang hang la? Leitungah gitlohna tamlua, samsiatna tamlua ahih manin Pasian in tuicin ka tungsak ding hi. Tui tawh sawp ning ei. Kei tawh kikhawlpa Enok lakhia ning a ci ahi ve. Tua laitakin Pasian thu um leitungah tampi tak om hi. Enok tuten zong um hi. A tusawnten zong um hi Pasian. Um lua kisa. A tusawnsawn Noah nangawn tembaw lamdin kisawn lai hi. Den ciang sim lai dih hiam? Enok pen Pasian tawh kikhawl ci. Lai Siangtho Roma a lian 6 a neu 13 sim leng bang ci hiam cih leh, a Lai Siangtho mang sim leng ut veng aw. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Kawldi bo hi ciamteh dih ni ei. Rome a lian 6 a neu 23. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna hi ci. Bang tawh kipawl ci? Jesu tawh kipawl, i kipawlpite tawh kithuah hi hang. Halleluiah. I kipawlpite tawh lam kisiau khawm, na kisem khawm, sil kibawl khawm hi. Kua tawh kikhawl na hiam thupi hi. Amen. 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 Hehpihna tawh tapidawte in i lungsimah tua na koih un. I gen teng khempeuh na lot ngah kei le online na en kik un, nak thupi lo. Topa in tunin thakhat thu in hong hilh thu hi. Pasian tawh kikhawl, Jesu tawh pawlkhat i hih manin tawntung nuntakna kingah ci bek hi. Jesu tawh na kipawl mai hiam? A lian 8-na neu 1 ah zong, ahi zongin tu-in ahih leh Khazih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Jesu tawh na kithuah leh mawhna thukhenna tawh kipelh ci. Enok zong Pasian tawh kikhawl kithuah ahih manin leitungah Pasian thukhenna, hehna, tuicinpi a tun ding takteh Pasian in iplah lua ahih manin ka mipa ci-in lakhia hi. A sawt loin eite zong i Topa Jesu in hong la ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sun tawh zan tawh amah tawh kikholh nuamsa ngiat ding. Praise the Lord. Halleluiah. Na giate kiang Topa tawh kikhawl in na ci vo. Halleluiah. A neu 6-na, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak lo hi. Upna i cih bang, Topa tawh kikhawlin Topa deihna bangin nuntakna hi. Jesu naupa James in a lai-atna, James a lian 2 sungah bang ci hiam cih leh, upna nei ing ci napi-in a gamtatna ngiat tawh a lah kei leh tua upna pen um lo hi a ci ahi ve. Zuaupi hi a ci ahi ve. I nuntakna tawh i lah takteh tua pen, ken zi ka neih takteh ka nuntakna tawh lak a, a gei-ah nuamsa hi. Amah om kei len la, vak hen la, na sem pai le bang i omdan nuam lo hi. No tuan na tua ci uh diam bel thei lo maw, pawlkhatte vak vak maw lo ci maw. Papi vak vak pawlkhat om hi. Inn a naukah zong aw maw no vak ci ta vak pawlkhat om. Ahi hang ken ka zi tawh omkhawm a, thu kikumkhawm a, thu kikum cih sa mang bel zong amah a pau ciang kai luai ciang a, tua ci leng hoih ven tawh man tawh bangci na sa ai ci takte a ngaihsut kikak thum vei bang khek man hi. Kia pen manlang luai cia maw? Thum vei bang khek man ka ve ken. Tar nang a tap koi pen mang zaw ding ci leh bung ai ve. Thum vei bang gen man, tua ci leng hoih zaw tam maw? Tua ci leng hoih zaw tam maw? Tua ci leng hoih tam maw? Thum bang gen man amah pen khat zong pusuak nai lo. Tua teng thum khat zaw zaw tel leng ai veng ci ziau. Cihnopna Pasian tawh kikhawlin Pasian tawh kikumkhawm taktak i hiam? Thupi mahmah hi. Amen. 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 Upna lo tawh Pasian kilungkimsak lo. Tua upna pen Lai Siangtho in bang ci? Gamtatna tawh lahna ci ngiat hi. Na up takpi le Satan in zong um hi, a hiang gamtatna tawh lak lo hi. Amaute pawl pen peme hi. Halleluiah. Hei! Hei! Halleluiah. Eite pen teel tuamte hi hang. A neu sagihna. Hih a neu sagihna pen Noah tangthu hi a, Piancil a lian gukna om hi. Noah in zong a upna hang mah tawh mailama thupiang ding tuicin a tun ding a gen hi. A muh theih lohpi mahin tuicin tun ding ci pen mu thei lo hi napi-in Pasian sawlna mang hi. Pasian thugenna na manga teembaw khat bawlin a innkuanpihte tawh na suakta hi. Hih bangin a gamtatna tawh leitung midangte a mawh ahihna kilangsak a, ama upna hangin mihoih hihna thu Pasian kiang panin a ngah hi ci mawk hi. Pasian thu mang hi, hih Noah in. Topan tua ci in ci. Tunin Jesu in ka nungzui in, tuate hoih lo hi, tuate hoih hi ci. Gensa hong koihsa hi. Thu i man nak leh bangmah patauh kul lo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mi telkhial ding lau kul lo hi. Mi hoihsak lo ding, mi bangci ding lau kul lo hi. A mantakin na gen ding thupi. Thu mantaka na gen leh vantung ki-record ci hi. Halleluiah. Vantungah laibu sagih om a, tua tengah na thu khempeuh a tuam nam tuamtuamin kikoih ci hi. Khamah a khua bel gen kei ning in. Pawlpi upaten hong gen in ah, a pawlpi upaten ka gospel pai lai un, ka khua uhah pawlpi mite nupi khat thu ngensak leng vantung tuuno laibu sungah i min a om le om loh mu ci mawk. Tua bang zanzan om ding maw ka cih leh mu ci viu. Nang om cei, nang om kei cei cin pawlkhat bang khasia kei ci e, biakinn ah a lawp lua maw. A hiang Mangmuhna a lian 5 sungah sim leng, Mangmuhna a lian 5 neu 4 hiam aw khat ah, tua laibu, tuuno laibu na min omna pen kuaman en thei lo, Pa Pasian in zong en lo ci hi. Tua a hong ding khat bek kikoih hi ci, kua hiam cih leh Judah suan humpinelkai ahi Jesu bekin hong ding sim thei bek hi ci. Amen. Amen. Thu i ngah khempeuh zong Lai Siangtho tawh kituak hiam sit ding. Amen. Thu bel tam mahmah hi leitungah maw, thu hong paipai ding hi. A hiang Pasian kammal tawh kituak hiam? Halleluiah. Halleluiah. Jesu bekin tua lai phen thei ci mawk hi. Tua hi leh Hebia sungah a gen ahi. Hold it vo. A mun lian thei khang in ah zong dih ni. Praise the Lord. Praise the Lord. I simsim a kei bang ka khuak hoih lo cia ka sim cita sim napi in koi munah om hiam thei lianlian lo. Zon cita zon kul hi. Khuak pilte na nak theih mahmah dih uh teh. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. A lian 8 a neu 12na. A mawhna a khialhnate uh, amaute, a mawhna a khialhnate uh ah amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawkin ka nei nawn kei ding hi, a ci hi. Tua pen Pa Pasian in a gen Lai Siangtho hi. Pasian in thuciamna thak a gen ciangin thuciamna lui pen a bei-in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimang ta ahi hi. Man ei. Tua leh koici maimang? A lian 10na zom lai ei. A neu 16 ah Topa in hih bangin ci hi. Mailam hunah amaute thuciamna khat, amaute tawh thuciamna khat ka bawl ding a, Amaute sungah ka thukhamte guangin, bangte guangin ci ahi? Ka thukhamte guangin amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. A cih khit ciangin amaute mawhna le a gitlohna gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, ci hi, ci-in a na gen hi. Tua pen Pa Pasian in i mawhnate, nidangin i khialhnate, Adam kiang pan i luahsuk mawhnate ciapteh in ka nei nawn kei ding hi ci. Nambat khat hong gen ning, i tel dingin, vantung na tun teh Pa Pasian in nang thu khen lo ding hi. Aman i mawhna mu lo hi. Bang hang? Jesu hoihna bek mu hi. Ahi hang thukhen ding pen kua hiam? Jesu hi. Aman in tua ni ciangin thu ka khen ding ci ngiat hi Jesu in. I tel hia thukhen dan? I tel hia thukhen dan? Amen. Pa Pasian mai-ah Jesu in hong thumsak kei. Tua hi lo hi. Pa Pasian in na mawhna mai zo zong theih nawn bek kei, om mawh ngei nai maw a ci hi ve. Pasian in. Amen. Ahi hang Jesu in ka nung hong zuite in ka cih bang tektekin gamta ding a, ka cih bang tektekin nungta ding ci hi. Tuate pen ka Pa mai-ah thu ka khen ni ciangin aman in ka khen ding hi ci. Tangtakin hong khen ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Denin i gen hi hang. Hebru a lian 11, a neu 6na, a neu 7na. Piancil a lian 6na. Noah in Pasian a upna pen bangci up hiam cih leh a gamtatna tawh lak hi. A cih bang lianin cikmah a lam ngei loh tembaw lam hi. A cih bangin gamtan mite in mihaipa aw, mite in tembaw lam le tuipi gei-ah lam ve aw. Bang hang mual tungah lam? Topa in ci hi ven. Halleluiah. Praise the Lord. Topa cih bangbang i man nak le Topa lungdam hi ve aw. Amah a pil zaw hi ve aw mite sang. Amen. Mihingte pen pil i ci tua khapi tung hong pai ding te. Elon Musk te khawng kisan kei. Vantung mite kisuk le kito le khin hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Ei i pu i pate khawng van a leng khin hi ve aw. Amau theih mah bek a leng khin hi ve. Praise the Lord. Na gei-ate kia gen un. Topa muang le teh mipilte sang pil zawte na kici vo. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Amen. Aksi tung khawng a but om ding, om ding. Picnic pai ding tawh khawng ut pen a nei kei un. Zawpi hi tuate. Ei a kheng ningte a. Halleluiah. Amen. A giatna. A neu 8na. Pasian in ama tungah piak dingin a ciam leitangah Abraham a pai dingin a sap lai-in, Abraham in Pasian sapna a manna pen a upna hang mah ahi hi. A pai nading mun nangawn thei lo napi a gam le a lei nusia-in a dingkhia hi. Pasian in piak dingin a ciam gamah a upna hang mah tawh gamdangpi hi napi-in pemta-in va om phot a, ama ngah bangin thuciamna a ngah a tate Isaac le a tu Jacob-te tawh puanbuk peuh ah a om phot uh hi. Pasian thu mang nuam a sa mahmah khuapi a om pa pen, mi in zong a zahtak mahmah pa pen Topa in paikhia, paikhia mawkin gamlakah koi teng hiam cih zong kigen lo hi. Ahi hang pai in ci ahih man pai hi mawk hi. Halleluiah. Tunin zong biakinn pen palang bawi in ci hi. Mihing lam pan bel pa kim aw, ngaihsut bei mahmah ei mataw, hong ci ngeungau hi. Ahi hang Topa in kipan un ci ahih man kipan hi lelang. A bang mataw, ngaihsut pia zong neih luat kul lo hi. Ei khat veivei lunggim pia zong koih hiang. Kei bang bel lunggim a nei lo ka hih cianga i pu Bill Goff pen zankim zankhang a kiphamawh. Phone khawng se lai khawng khak, tun tua cih dih hi ta hiang. Tun tua ten tua zah cih leh en pen tua bangin ah hih lo ding. Tua ci hih dih hiang. Ei bang pen le i musuak khawl pha lo hi dih ve ci. Ahi hang Topa tungah i kingak takteh Topa nuam ahih manin Topa ama lulu in a gamta hi. Topa pen kimu thei lo, kilawng thei lo ahih manin lawn theih tawh hong gamta hi. Tunin na gei-ate khawng zong Topa in zang thei hi. Ka hauh nadingin no zong zang thei hi. Ka mazan daupaina no zong zang thei hi. Halleluiah. No i mazan daupaina ding kei zong zang thei hi. Tua ahih manin i vekpi in kizahtak ding hi hang. Halleluiah. Amen. Amen. Tua i pau leh nuam mahmah hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Upna i cih pen Topa hong sawl, hong cih lian, i genna, i gamtatna, i zuihna pen upna ci pan hi Topa. Tua bangin na up leh Topa tawh tonkhawm hi teh. Praise the Lord. Praise the Lord. 18 ah pai kik dih ni. Luka lian 18, a neu 8na, ken kong ci-in ah amaute thu a manin manlang takin khensak ding ci-in a gen thuai hi. Tun i tel hia le tua gen no. Thu zong hong gen mah uh teh, nakpi takin na deih teng hong gen mah uh teh, thum lo tau loin kei hong phat uh teh, hong bia uh teh, hong pahtawi uh teh man mah hi. Ahi zongin na gamtatna uh tawh nong lak uh diam? Ka mu mawk tam kong pai kik ciang ci ngeungau hi. Halleluiah. I Topa i tamlawhna hi. Jesu tamlawhna hi. Kong pai kik ciang kong vaikhak teng a kisem mah tam, a kigamta mah tam, a kizui mah tam cin Topa tam lo hi mawk hi. Hih ka sim lian den in ka sim, ka lungsim vut velval a, Topa na sep ding mah hi mawk e ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Suk ta leh pai ding, to ta leh pai ding. Gamlak hi ta leh pai ding. Halleluiah. Guam hi ta leh nawk mang ding, mualtung hi ta leh nawk ding hi hang. Tunin Topa in i sep ding na lianpi hong koih hi. Million 20 Jesu hong pai lohna a hang pen nidangin, nidangin, Joshua tenah gal a sim takteh zo zo mahmah nai lo, zo nuam lo ta ahih manin, ni aw na khawl lai o, kha aw na omna na om phot lai o, ci-a thu pia a khawl lian pen ahi ding mah hi mawk hi. Tunin Jesu zong pai nuam lo ta, ahi hang en ko million 20 i cih takteh Topa in hong ngak hi. Topa in hong ngak hi. Hun lua mahmah hi. Na khempeuh na en un leitungah. Tun Europe gamah a dai ding na sak uh leh dai lo. I ciat pak leh dai tawh kibang. Ahi hang a sung nak buai mahmah hi. Leitung a sung thu nak buai mahmah hi. A ngap le ngap vive hi. Leitung pen a hat popo zo hi lel hi. Tua mah i hat kei leh, aw, hi mah e, ko lel hi ngei i cih ding thupi hi. Deuhte ngak, ko zong ngap mawk cih kong kingah lo hi. Leitung pen a hat popo, a thatang a hat zawzaw in a zo hi lel in maw. Ei i hat zawk kei leh, aw, ko lel uh ngei cih zong man hi ziau lel hi. Amen. Kiniamkhiat ding hi hang. Leitung bup a thu um mi khempeuh in tu laitak Ukraine a dingah thu kingen hi. Pawlkhat bangin Mangkang ci ni ei, USA a Pasian mi zat pipi mai vo. Russia kumpi Putin bang pen anti Khazih ai tam a ci phial uh hi. Na sim un, Mangmuhna sim un ka cih tua hi. Mangmuhna Antichrist pen mi khempeuh in pakta ding ci hi. Thum tawh, thum lo tawh. Ukraine kumpipa zong hi thei hi. Tu laitak mi khempeuh in pakta hi. Mi pahtak lo khat hi ngei lo ding hi. Tuate a masa Antichrist pen nam nih om hi. Khatna pen ah pai masa ding pen ah Judah mi ci ngiat hi. Ahi hang Judah gam a teng lo ci ngiat hi. A nihna pen minam dang hi ding hi. Elon Musk khawng ahi mel zong kithei lo hi. Kithutuak mahmah lai uh tu laitak ni un. Kigen thei lo. Om khin hi leitungah. Tua pen ka man kei le Topan maisak hen. Mi muhdana mu lo, ken Lai Siangtho ka simte ka muhdana gen giapgiap pawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam? A tangthu ah England te parliament meeting ah gamdang kumpi peuhmah in thugen khuan nei lo hi. Ahi hang tunin zan mahmah in Ukraine kumpipan gen khuan ngah mawk hi. Pakta lua uh ding kei, khut beng kei hi. Hong huh nu ngei ci lam kei, huh lo hang. Mi pahtak ci bek hi Lai Siangtho in. Judah mite zong pakta lo ding ci Israel mite in. Tun nak pakta lo, Israel gam panin a liam a baite a ding Ukraine, Poland tawh gamgi ah Ukraine sungah zato lam zihziah hi Israel te in. Kumpipa kiangah bang uh ding ka uh hiam, bang deih lai ni hiam? Nidangin Russia-te i galvanleng a kapkap pen Israel-te galkap khat hih tuak mawk ahi ve. A kap khiakhia pen. Nidangah maw kigen ciang Ukraine-te vanleng le Russia-te vanleng kitai inah, Ukraine-te vanleng in Russia-te galvanlengte kap khiakhia ve aw kici inah, a nuai bangah amen kici kei ve maw. A taktakin a hawlpa tawh mu ti dan hih tuak ahi ve. A hawlpa pen Israel mi na hih tuak mawk ahi ve. A theihtheih uh takte. Kigen thei lo, leitungah paipai ta hi. Leitungah paipai ta hi. A sawtnate lungmuanhuai keng, pai o. Jerusalem ah ngom phei o. Kumpi khuapi ah, halleluiah. Jesu zong, pawlkhat ten kum 1000 manna vantung hong sa lai hi. Hi dek lo hi, vantungah kimangto lo ding hi. Hih leitungah Jesu mahmah a khe tawh sik ding. Gog Magog gal kidona piang dinga, tua tengah aman na lianpi semin Jerusalem ah kumpi tokhom ah tu dinga, tua panin leitung uk Vice President bang pen David hong hi ding hi. Halleluiah. Hei! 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 Nang yatkuat ko ka thah ciang meng na ngah loh phamawh hi. Tua hi men hah ka di a, praise the Lord. Gen suak vet ni ei. Phamawh kei, halleluiah. Praise the Lord. Israel mite in hong pakta lo dinga, ama tungah Satan in vangliatna hong pia in, nidangin a kikapna liam om napi-in sih nading ciang ahi hang si lo ding hi ci mawk hi. Tua pa pen teci pang ding nih hong dawkkhia dinga, tuate hong simmawh bawl ding hi ci ngiat hi. Tua teci pang ding pen Lai Siangtho sungah Jesu tawh zong thu na kikum khin uh hi. Halleluiah. Peter, Johan, James tenah, Topa, nang a ding buk khat, Mosi a ding buk khat, Elijah a ding buk khat. Elijah le Mosi pen tua ni ciangin teci ding hi a, Judah mite Topa in it lua ahih manin Pa Pasian in, aw, note a ding zong gupna ni ve aw. Hong pai ve un, Mosi thukhamte zui kik ni ci. Mosi thukham tawh thakhat thu in uk kik ding hi. Tua ahih manin Mosi a pak kul hi. Tua sungah migilote pen a kam panin meikuang tawh paisak dia, valh tum ziauziau ding meikuang in ci ahih manin, meikuang tawh na a sempa pen Elijah hi. Amen. Amen. Tua ahih manin Jesu le Elijah, Mosi te kiho hi. Tun kei va kahto ding ta hi. Kei mihing tapa hong kithat ding ta. No, teci na pan uh ciang kei a ding a pang hi ta un ci a, lawmte kiciamsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate lian 17na na sim un. Tua Pasian thute tang tungtung, tang tungtung hi. Leitung pen a lamdang na theih loh kal, na ummawh loh kal kilumlet mang ding. Leitung bup in tapidaw ten hi lo ding hi i cih hang hong hi teitei ding, bang hang? Topa ni hong tung ta hi. I ut loh hang Topa ni hong tung hi. Khat hong gen ning a tawpna, thugentehna khat. Babylon ten Judah gam a lak dingun BC kum 620 kim pawlah Babylon te hat lua ahih manin Jerusalem khuapi ah pai phei in a kulhpi gei-ah um ci hi. Tua laitakin kamsangpa Jeremiah pen amah a ut lo pipi a Pasian in a tangsawl, a pa pen siampi hi in a, a pa siampi ah sepna pai zelin, en zelin a ciah takteh a mangah Pasian kilang hi. Pasian in samin a pa in zong tel hi. Topa in hopih in, Judah kumpite aw, bang hangin ka thuciamte palsat na hi uh hiam? Bangzah dongah tua laitak Judah kumpite Pasian mai-ah mawh nei hiam cih leh, Pasian biakinnpi sung a khan deidanah a khante ah dawi biakna milim nam tuamtuam, leitungah minthang dawi biakna milim nam tuamtuam koih zihziah, sel zihziah ci mawk hi. Pasian heh lua, en Pasian a heh ngei lo ding sa hi lo hi. Mangmuhna a lian 16 ah na en un. Pasian hehna hai sagih dim ci hi. Tua leh Topa heh diam? Hai nangawn sagih dimsak hi a hehna. Tuate kibuak nai lo, Topa heh napi kibuak nai lo hi. Mangmuhna 16na mi na sim un. Pasian heh lua ciang Jeremiah aw, pai gen. Jeremiah ut lo pipi, hei, Judah kumpite kisik kik un. Na milimte uh na koihna Pasian in mu hi, ken zong mu ing, ka mang in ci mawk hi. Lakhia paikhiatpih un. Topa in hong dop pawl lo ding a, tuni-in Babylon gamah na suan na khakte uh salin pai ding hi. Tua laitakin bang ci, kumpipa in thudot siampi tampi tak nei hi. Galkap ulian tampi tak nei hi. Bang ci, hong pai, siampipa kiang dong ta, siampite in kikaikhawm. Lai Siangtho la uh hi. Tunin zong tapidaw tampi takin Lai Siangtho man ziahziah hi hang. I deih loh khat om leh Lai Siangtho man ziahziah. Topan bang deih hiam ci ngaihsun ding hi hang. Man pahpah lo ding hi. Amen. I mat ding hi lo hi pen, i sim a, i et ding hi. Lunglut taka Lai Siangtho hong manin siampite in ah bang hong ci hiam? Isaiah a lian 44 sungah Topa in eite a ding dosak ding. Na mai-ah galvan a kibawlte guaksuak mang ding hi. Kuaman do zo lo ding hi ci hi. Kuaman do zo kenteh. Tua pen kulh kimah Babylon galkapte a um cih khin hi. Lai Siangtho, amah tua lai pen a zial a zial a mai ve, Lai Siangtho maw. Zial khat hong la leuleu, hong pua leuleu. Kumpipa David, David zong kamsang hi. Late 118 sungah ci lo maw? Kong dosak ding a ci ve. Bang lau ni a? Lai Siangtho mah tawh kipanpih mawk zen uh hi. Kumpipa zong nuam lua hi mai ei. A mawhna mahmah phawk nawn lo. Lai Siangtho sungah tua ci ahih manin Topa kei lampang hi. Mawhna tunin na kisik kei leh Topa nang lampang lo hi. Amen. Amen. Tu dong ciang mah Topan mawhna mudah hi. Nang hong it bekin mawhna mudah hi. Halleluiah. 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 I tel hiam? I tel hiam? I tel hiam? Topan tu dong ciang mah mawhna mudah hi. A hiang nang hong it hi. Nang bek hi lo, a um lote zong it hi. Tua tel leng thupi sa hi. Tua bangin Pasian kammal kawm lai. Paikhiatna a lian 14, a neu 14 ah Topan note na galte uh dosak ding hi. A daldalin hong la uh hi. A hiang Topan a dosak hia? Do lo, bang hang? A mawhna uh kisik kik lo. Hoih kisa uh ahih man hi. Tua man Topan, oh, Jeremiah pai kik o. Jeremiah pen nakpi tak henin dum sungah kia in, tua dum bang pen a tangthu, Jeremiah tangthu taktak bu tuam dang a sim leng bang ci dang hiam? Dum mawkmawk hi lo, tui tawh buan tawh a om. Tua tengah a zan bangzah hiam khat koih hi mawk ahi ve. Kumpite in kamsangpa. Tua hi ve, Jesu in kamsangpa nangawn na that uh hi. Kamsangte na golum uh hi. Tunin kei zong nong gawh sawm lai uh hi ci mawk hi. Tunin tapidaw pawlpi ah Jesu nangawn sia sem zo kenteh. Tu laitak um leh Paul ten zong sem zo kenteh, tapidaw te ke pawlpi sungah pastor sem zo kenteh. Nungzuipite zong sem zo lo ding hi. Na sim un, a lai-atte uh khauh mahmah hi. Note kiangah mawh nei mi om leh paikhiasak. Amah tawh kisawh kha kei un ci mawk Paul in. Tua bangin hih lanlan mawk leng pawlpi a siapa bek cian ding hi. Sem zo lo ding hi amau zong nungzuipite. Tua ahih manin tapidawte i kisittel kul hi. I mawhnate pulakin Topa kiang zot kul hi. Amen. Topa kiang nai ni, vekpi in ah dingto in ah. Topa kiang i naih nop leng pai un. Khukdin ding, Topa kiang thum ding hi hang. Na mawhna, na tate mawhna thumsak in. Topa in ah lamdangte na innkuan sungah hong kilumletsak in, nopna hong pia ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen.